Nā, mai rānō, kāre anō kia pēnei rawa te rahi o te taenga petapeta mai o ngā kaitōrangapū nō ngā whenua puta noa i Te Moananui ā-Kiwa whānui ki konei. Nō te rā nei i tīmata ai tā rātou hui taumata ki Te Whanganui ā-Tara, e whā rā te roa o tā rātou noho tahi ki te wānanga kaupapa i te taha o ngā rangatira kāwanatanga o konei. I whakahaerehia he haka pōhiri ki te Whare Pāremata kia pai ai te rahiri a ō tātou kaitōrangapū i ngā kaitōrangapū 77 o Te Moana Nui ā-Kiwa whānui. Kātahi rātou ka tahuri ki te wānanga i wā rātou kaupapa, pērā i te whakamarutanga o tēnei moka o te ao. Kei te noho rātou i roto i tō rātou ake tino rangatiratanga, ka toro atu te ringa āwhina, ka tomo mai te ringa rāwhina ki Aotearoa nei, ki Āhitereiria anō hoki. Ko te pūtea te take, ki te āwhina i a rātou i roto i ngā uauatanga o te wā. Kei te whakaritea he hōtaka pāpori hei āwhina i ngā whenua pērā i a Hāmoa i haukerekerehia nei e te taiao i ngā marama tata nei. E 22 ngā whenua kua tae mai mō tēnei hui taumata.